Charles Baudelaire. Les fleurs du mal. Au poète impeccable, au parfait magicien, est-ce lettre française? À mon très cher et très vénéré maître et ami Théophile Gautier, avec les sentiments de la plus profonde humilité, je dédie ces fleurs maladives. Charles Baudelaire. Les fleurs du mal. Les fleurs du mal. Les fleurs du mal. Ô lecteur, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps. Et nous alimentons nos aimables remords comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer grassement nos aveux. Et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de viles pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté. Et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour vers l'enfer, nous descendons d'un pas sans horreur, à travers des ténèbres qui puent, ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange, le sein martyrisé d'une antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serré, fourmillant comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons. Et, quand nous respirons, la mort dans nos poumons descend, fleuve invisible, avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants, dans la ménagerie infâme de nos vices. Il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste, ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. C'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Friends, welcome. Yes. Pline et idéal. Pline et idéal. Pline et idéal. Pline et idéal. Spleen et idéal. Bénédiction. Lorsque, par un décret de puissance suprême, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère, épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un billet d'amour ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés. Et je tordrai si bien cet arbre misérable qui ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne des bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité
s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange, retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qu'il veut aimer l'observent avec crainte ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lui tirer une plainte et font sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats. Avec hypocrisie, il jette ce qu'il touche et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques « Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques. Et comme elle, je veux me faire redorer. Et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis, dans un cœur qui m'admire, usurper en riant les hommages divins. Et quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et pour rassasier ma bête favorite, je lui jetterai par terre avec dédain vers le ciel, où son œil voit un trône splendide. Le poète, serein, lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez bénis, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique où ne mordront jamais la terre et les enfers et qu'il faut, pour tresser ma couronne mystique, imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée ne pourraient pas suffire à ce beau diadème, éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces infinis. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées comme des alouettes vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs, des choses neuves. Correspondance. La nature est un temps où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité. Vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des
parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. L'albatros. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage le navire, glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veut, lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer, exilé sur le sol. Au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint la folie et l'horreur, froides et taciturnes. Le succube verdâtre et le rose lutin t'ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes? Le cauchemar d'un point despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux mainturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flot rythmique, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers droits et majestueux rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, enroulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique, aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs, et des esclaves nus tout imprégnés d'odeurs qui me rafraîchissaient le front avec des palmes, et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. J'aime le souvenir de ces
l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété. J'aime le souvenir de ces époques dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété. J'aime le souvenir de ces époques dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété. J'aime le souvenir de ces époques dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et le ciel amoureux leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvait point ses fils un poids trop onéreux, mais lourd au cœur gonflé de tendresse commune, abreuvait l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient le roi, fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs, aux lieux où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme devant ce noir tableau plein d'épouvantement. Ô monstruosité pleurant leurs vêtements, ô ridicule tronc, torse digne des masques, ô pauvre corps tordu, maigre, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses langes d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel traînant l'hérédité et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, aux peuples anciens des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout, insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. L'ennemi, ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Oh douleur, oh douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. La beauté, je suis belle, ô mortel, comme un rêve de pierre. Et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes devant mes
j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai, pour fasciner ces dociles amants, de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles. Chant d'automne. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil, quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. Take your glasses off when you're ready. Grand bois, vous m'effrayez comme des cœurs. Vous hurlez comme l'orgue. Et dans nos cœurs maudits, chambres d'éternel deuil où vivre le vieux râle, répondent les échos des profondies. Je te hais, océan, tes bonds et tes tumultes, mon esprit les retrouve en lui. Ce rire amer de l'homme vaincu, plein de sanglots et d'insultes, je l'entends dans le rire énorme de la mer. Comme tu me plairais, ô nuit, sans ces étoiles dont la lumière parle un langage connu, car je cherche le vide et le noir et le nu. Mais les ténèbres sont elles-mêmes d'étoiles, où vivent, jaillissant de mon œil par milliers, des êtres disparus du regard frère. L'un t'éclaire avec son ardeur, l'autre en toi met son deuil, nature. Ce qui dit à l'un sépulture, dit à l'autre vie et splendeur. Hermès inconnu qui m'assiste et qui toujours m'intimida, tu me rends l'égal de Mida, le plus triste des alchimistes. Par toi je change l'or en fer et le paradis en enfer. Dans le suaire des nuages, je découvre un cadavre cher. Et sur les célestes rivages, je bâtis de grands sarcophages. Le serpent qui danse, que j'aime voir, chair indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante, miroiter la peau. Sur ta chevelure profonde, aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde, aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin,
mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux, où rien ne se révèle de doux ni d'amer, sont deux bijoux froids où se mêlent l'or avec le fer. Te voir marcher en cadence, belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se balance avec la mollesse d'un jeune éléphant. Et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents, je crois boire un vin de bohème, amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. Une charogne. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme. Ce beau matin d'été si doux, au détour d'un sentier, une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air, comme une femme lubrique, brûlante, et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, nous sortaient de noirs bataillons de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique comme l'eau courante. Et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent, les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve. Une ébauche lente à venir, sur la toile oubliée, et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Pourtant, vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux. Soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après le dernier sacrement. Quand vous irez sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera le baiser que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. Viens sur mon cœur, âme cruelle et sourde, tigre adoré, monstre aux airs indolents. Je veux longtemps plonger mes doigts tremblants dans l'épaisseur de ta crinière lourde, dans tes jupons remplis de ton parfum, ensevelir ma tête endolorie et respirer comme une fleur flétrie le doux relent de mon amour défunt. Je veux dormir plutôt que vivre, dans un sommeil aussi doux que la mort. J'étalerai mes baisers sans remords sur ton beau corps, poli comme le cuir.
pour engloutir mes sanglots apaisés. Rien ne vous l'habite de ta cour. Mon blé puissant m'habite sur ta bouche. Et le lait t'écoule dans tes baisers. À mon destin, désormais mon délice, j'obéirai comme un prédestiné, martyr docile, innocent condamné, dont la ferveur attise le supplice. Je sucerai pour noyer ma rancœur le népenthes et la bonne ciguë, au goût charmant de cette gorge aiguë qui n'a jamais emprisonné de cœur. Harmonie du soir. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui comme un ostensoir. Dans ma cervelle se promène, ainsi qu'en son appartement, un beau chat, fort, doux et charmant. Quand il miaule, on l'entend à peine, tant son timbre est tendre et discret. Mais que sa voix s'apaise ou gronde, elle est toujours riche et profonde. C'est là son charme et son secret. Cette voix qui perle et qui filtre dans mon fond le plus ténébreux me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un filtre. Elle endort les plus cruels mots et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur, parfait instrument, et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est comme en un ange, aussi subtil qu'harmonieux.
de sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux qu'un soir, j'en fus embaumé pour l'avoir caressé une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée, est-il Dieu? Quand mes yeux versent chaque gemme, tiré comme par un aimant, se retourne docilement et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales, qui me contemplent fixement. La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume, dans un vaste éther, je mets à la voile. La poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile, j'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. Le bon vent, la tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me baignent. D'autrefois, calme et plat, grand miroir de mon désespoir. Sépulture. Si par une nuit lourde et sombre, un bon chrétien par charité, derrière quelques vieux décombres, enterre votre corps vanté. À l'heure où les chastes étoiles ferment leurs yeux appesantis, l'araignée y fera ses toiles et la vipère ses petits. Vous entendrez toute l'année sur votre tête condamnée les cris lamentables des loups et des sorcières faméliques, les ébats des vieillards lubriques et les complots des noirs filous. Une gravure fantastique. Ce spectre singulier n'a pour toute toilette, grotesquement campé sur son front de squelette, qu'un diadème affreux sentant le carnaval. Sans éperon, sans fouet, il essouffle un cheval, fantôme comme lui, rose apocalyptique, qui bave des naseaux comme un épileptique. Au travers de l'espace, ils s'enfoncent tous deux et foulent l'infini d'un sabot hasardeux. Le cavalier promène un sabre qui flamboie sur les foules sans nom que sa monture broie et parcourt, comme un prince inspectant sa maison, le cimetière immense et froid, sans horizon, où gît, aux lueurs d'un soleil blanc et terne, le peuple de l'histoire ancienne et moderne. Le mort joyeux,
dans une terre grasse et pleine d'escargots. Je veux creuser moi-même une fosse profonde, où je puisse à loisir étaler mes vieux os et dormir dans l'oubli comme un requin dans l'onde. Je hais les testaments et je hais les tombeaux, plutôt que d'implorer une larme du monde. Vivant, j'aimerais mieux inviter les corbeaux à saigner tous les bouts de ma carcasse immonde. Ô vers, noir compagnon sans oreilles et sans yeux, voyez venir à vous un mort libre et joyeux. Philosophe viveur, fils de la pourriture, à travers ma ruine, allez donc sans remords. Et dites-moi s'il est encore quelque torture pour ce vieux corps sans âme et mort parmi les morts. Le tonneau de la haine. La haine est le tonneau des pales d'Anaïde. La vengeance est perdue aux bras rouges et forts, a beau précipiter dans ces ténèbres vides de grands seaux pleins du sang et des larmes des morts. Le démon fait des trous secrets ses abîmes, par où fuiraient 1000 ans de sueurs et d'efforts, quand même elle saurait ranimer ses victimes et pour les pressurer ressusciter leur corps. La haine est un ivrogne au fond d'une taverne, qui sent toujours la soif naître de la liqueur et se multiplier comme l'hydre de l'air. Mais les buveurs heureux connaissent leur vainqueur. Et la haine est vouée à ce sort lamentable de ne pouvoir jamais s'endormir sous la table. La cloche fêlée. Il est amer et doux, pendant les nuits d'hiver, d'écouter, près du feu qui palpite et qui fume, les souvenirs lointains lentement s'élever au bruit des carillons qui chantent dans la brume. Bienheureuse la cloche au gosier vigoureux qui, malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée. Et lorsqu'en ses ennuis, elle veut de ses chants peupler l'air froid de nuit, il arrive souvent que sa voix affaiblie semble le râle épais d'un blessé qu'on oublie au bord d'un lac de sang sous un grand tas de morts et qui meurt sans bouger dans d'immenses efforts. Madrigal triste. Que m'importe que tu sois sage, sois belle et sois triste. Les pleurs ajoutent un charme au visage, comme le fleuve au paysage. L'orage rajeunit les fleurs. Je t'aime surtout quand la joie s'enfuit de ton front terrassé, quand ton cœur dans l'horreur se noie, quand sur ton présent se déploie le nuage affreux du passé. Je t'aime quand ton grand œil verse une eau chaude comme le sang, quand, malgré ma main qui te berce, ton angoisse trop lourde perce comme un râle d'agonisant. J'aspire, volupté divine, hymne profond, délicieux, tous les sanglots de ta poitrine, et crois que ton cœur s'illumine des perles que versent tes yeux. Je sais que ton cœur qui regorge de vieux amours déracinés flamboie encore comme une forge, et que tu couves sous ta gorge un peu de l'orgueil des damnés.
Mais tant, ma chère, que tes rêves n'auront pas reflété l'enfer, et qu'en un cauchemar sans trêve, songeant de poison et de glaive, éprise de poudre et de fer, n'ouvrant à chacun qu'avec crainte, déchiffrant le malheur partout, te convulsant contre leur teinte, tu n'auras pas senti l'étreinte de l'irrésistible dégoût. Tu ne pourras, esclave reine qui ne m'aime qu'avec effroi, dans l'horreur de la nuit malsaine me dire, l'âme de cris pleine, je suis ton égal, ô mon roi.